masuk, kita tolong tap-tap screen dulu, lepas tu share dulu sama kawan-kawan kamu orang. Hai Anet 321, hai Norehan. Thank you setia bersama kami setiap hari Rabu 2.30 petang. Hari ini ada sedikit kelewatan, kita ada masalah teknikal sedikit, tapi jangan risau, kita akan tetap teruskan juga. Betul. Seperti biasa lah kan Sharon, kita bersiaran langsung lah pada petang ini. Dan ini merupakan episode yang terakhir untuk tahun 2024. Kita akan jumpa lagi pada tahun depan. Ending sudah pula. Mungkinkah kita juga masih hostnya, kita tunggu kemudian next year macam mana. Tapi sebelum kita mengoksikan info-info ataupun maklumat-maklumat yang terkini dan yang berlaku di sekitar kawasan Sabah ini kan, kita mau jemput kita punya follower ataupun yang berada di luar pagar dan dalam pagar tuh untuk masuk. Terutama yang luar pagar lah kan Sharon, jemput masuk dalam kita punya live TikTok pada petang ini. Mari kita sebut dulu nama-nama dorang yang masuk nih, yang penyokong kita nih. Japen Sempurna, mantap juga kamu. Japen Sempurna. Daripada siapa lagi? Noim, Jerjabi ya. Siapa lagi nih? Jerjabi. Suhaila pun ada juga, saya nampak. Norehan, halo. Kamaru Zaman, ada juga. Kita punya follower nih. Takut panjat tuh pagar, nanti pagar tuh runtuh. Dia bilang tuh Sing Factory. Tidak juga runtuh. Tidak tuh. Jangan risau. Lagi siapa lagi yang masuk dalam kita punya live TikTok pada petang ini? Kita tengok lagi. Kita mesti sebut nama dorang nih, sebab dorang setia bersama kita pada petang nih, Sharon. Kita ada daripada Pejabat Penerangan Sandakan. Hai. Yes, Pejabat Penerangan Sandakan. Siapa lagi? Japen Telupit. Kenapa bahasa sentiasa tersasul petangnya? Biasa lah itu. Dia tidak sabar sama cuti. Wow, kita ada banyak sudah mata memandang pada petang ini. Siapa lagi? Laila. Saya ada nampak Sandakan, ada Bofot, ada Telupit, ada Sempurna. Ada pada mana lagi nih Sharon? Coba kita tengok. Rambut baru kesan ya, rambut Christmas. Rambut Christmas. Itu yang kena notice. Oke, XO Raymond. Saya bilang hai Sharon. Kita berinteraksi dulu dengan kita punya follower nih. Mesti penting sebab dorang nih merupakan yang setia bersama dengan Jabatan Penerangan Negeri Sabah petang ini. Sentiasa ada. Kalau bukan dorang, siapa lagi? Betul. Siapa lah mau tengok kita? Jadi kita Inilah berterima kasih dia. betul. Kita punya penonton yang setia. Cuti. Happy holidays guys. Hai Nur Ain. Dia bilang, macam saya di radio tau. Jadi saya rasa Sharon, kita boleh kongsikan kita punya maklumat ataupun info yang kita mau kongsikan kepada kita punya penonton pada petang ini kan Sharon. Jadi marilah kita mulakan. Mari kita berbicara. Tamunan hadir, dia bilang Peding. Hadir, wow. Thank you hadir pada petang ini. Jadi sebenarnya kami mau kongsikan pada hari ini merupakan monsun Timur Laut musim tengkujuh. Seperti biasa hujung tahun yang kita tahu memang akan ada musim tengkujuh lah kan. Memang selalu lebat hujan kan. Ada ketentuan lagi cuaca. Dan negeri yang terkesan hujan lebat bermula November sehingga Desember bulan inilah kan adalah Kelantan, Terengganu dan Pahang. Dan Desember tuh yang bulan ini sehingga Januari pada tahun depan yaitu Johor, Sabah dan Sarawak. Jadi kemungkinan hujan berterusan akan berlaku di negeri pantai barat sekiranya terdapat luruan monsun yang kuat ataupun kewujudan sistem tekanan rendah di rantau negara. Jadi orang ramai dinasihatkan bersiap sedia selalu untuk menghadapi musim tengkujuh. Maksudnya kita sentiasa peka terhadap maklumat-maklumat yang dikeluarkan oleh Met Malaysia, yaitu Jabatan Meteorologi Malaysia. Tapi kalau kamu mau tahu ataupun nasihat, ramalan ataupun amaran cuaca yang dikeluarkan oleh Met Malaysia melalui medium sebaran rasmi iaitu di web www.met.gov.my ataupun kita boleh muat turun aplikasi mobil My Cuaca dan media sosial rasmi Met Malaysia. Saya rasa ini mungkin tidak ramai juga yang tahu nih. Jadi kita sentiasa mengungsikan pada tiap minggu kan Sharon? Betul. Jadi kita supaya kita boleh bersiap sedia betul. Bilang, awas jaga-jaga musim hujan, hati-hati berkareta. Mesti orang Sabah betul. Berkareta dia bilang.
Lepas itu dia bilang lagi di sini dari Ranau hadir. Ya, thank you. Ya, dari sini dia bilang si Sing Factory, betul-betul kami pun siap-siap juga mau simpan air. Opis kami tiada air. Bagus, Betul, itu ya. merupakan kesediaan orang lah, Iya, Tuhan. betul. Oke, Sharon, seterusnya lagi, Oke, Sharon. Oke, seterusnya kita ada ruang tamu ekosistem ingin menjemput ibu bapa untuk menghantar anak-anak mereka menyertai 2 pertandingan yang menarik pada 21 Desember ini. Pertandingan mewarna, jadi boleh bawa peralatan mewarna sendiri. 10 pagi di ruang tamu ekosistem Alam Mesra Keke. Jadi ini untuk yang pertandingan mewarna nih untuk anak-anak yang berumur 10 hingga 12 tahun. Dan yuran penyertaan hanya RM5 sejak peserta. Jadi untuk tempat pertama kita ada RM100, tempat kedua RM80 dan tempat ketiga RM50 dan juga sagu hati untuk 13 peserta. Betul. Selain itu juga ada pertunjukan fashion kitar semula. Wow, Mana fashion kitar mama-mama semula. yang paling kreatif tuh Betul. kan. Jadi di sinilah ibu-ibu kita keluarkanlah Bakat-bakat bakat-bakat yang terpendam. terpendam. Iya, itu dia. Di sini hari yang sama juga, tapi yang ini jam 1 di ruang tamu ekosistem Alam Mesra Keke. Anak-anak berumur 10 hingga 12 tahun juga iuran penyertaan dia RM10 untuk satu penyertaan, dan ini tempat pertama dia dapat RM200, tempat kedua RM150, tempat ketiga RM100 dan juga sagu hati 13 untuk peserta. Iya, betul. Bila tarik tutup tuh, Sharon. Talik pun boleh. Oke, tarik tutup penyertaan dia bagi kedua pertandingan ini adalah pada 19 Desember. So masih ada masa lagi. Iya, cepat-cepat tapi masih ada masa lagi. Dan Kita seterusnya, Sharon, saya kongsikan juga mengenai pada tarik 21 hingga 22 Desember, yaitu di ruang tamu ekosistem Alam Mesra Kota Kinabalu juga ada community market, ada art workshop, ada musik performance, ada film screening, talk and sharing, dan competition, dan banyak lagi di Alam banyak Mesra acara lah di sana tuh untuk anak-anak dan juga untuk yang dewasa kan. Betul. Dan kita juga ada Kota Kinabalu Countdown 2025 yang join the first ever state level New Year's Eve Countdown in Kota Kinabalu. Betul. Dengan pertunjukan bunga api yang memukau, paparan drone yang mempesonakan, dan perayaan yang epic orang bilang. Jadi dia berlangsung nih pada 31 Desember. Countdown lah Bani untuk tahun baru kan. Ya. Masa dia mesti ada yang tertanya-tanya, lumayan juga tuh hadiah ya. Itu yang lumayan yang tadi. Yang Tapi tadi, yang iya. Lepas tu masa ini KK Kota Kinabalu Countdown ni adalah pada jam 4 petang sehingga 2 pagi. Wow, di mana Jalan tuh? Tun Fuad Stephen. Oke. Dan saya difahamkan juga lebih daripada 20 artis antara bangsa. Dan Ramai tempatan yang ditampilkan. Contohnya antara bangsa seperti SUHO. Kalau K-pop tahu lah nih, Ketua EXO bersama dengan idola dari Korea, China, Indonesia, dan juga semestinya kita punya bakat-bakat tempatan di Sabah itu sendiri seperti Stacy Anam, Bella Astila, Dadali, Wesley, Dato' Francis Landong, Marsha Milan, Ila Guntabi, dan ramai lagi. Syok nih. Nah, jadi kamu orang bersedia 31 Desember ini countdown. Tapi kami nasihatkan juga sebab di sini dia punya countdown nih habis subuh kan, jadi berhati-hati di jalan raya. Betul. Oke. Jangan bawa laju-laju karena sentiasa berhati-hati. Betul. Gitu. Oke, Sharon, apa lagi Sharon? Dan seterusnya kita baca-baca dulu komen. Ya, Apa baca-baca nih? dulu komen. Otomen terbaik. Terbaik, terima kasih Otomen, Gergabi, Ramai, betul. ya. Saya mau sandi sing fighter. Saya mau sandi menyanyi Sugande beto. Ada permintaan Ada permintaan. Nantilah kita menyanyi Sing Factory. Pejabat Penerangan Tuaran. Nah, Jalan Raya KM 7600 Jalan Taparuli Kiulu. Boleh sudah dilalui kendaraan yang jalan putus hari itu. Terima kasih berkongsi juga sama kami dan juga penonton kita hari ini. Ya, jadi untuk orang-orang yang mau melalui Jalan Taparuli Kiulu boleh sudah dilalui. Boleh Dia bilang sudah, sini ya. Pejabat Penerangan Tuaran. Oke, kita kongsikan program seterusnya adalah program tukar nilai kupon parking physical yang gores-gores itu dipanjangkan pergi sampai 31 Desember. Jadi sebelum ini kami ada kongsikan dia sampai 30 November. Sampai November kan. Tapi dipanjangkan hingga 31 Desember sudah. Jadi di mana? Di KK Central
dan juga di semua pondok-pondok di BKK. Jadi senang sudah dapat ya, sudah pergi KK Central. Mana-mana yang kamu nampak pondok di BKK itu boleh saya pergi Ya, tukar terus betul. masuk dalam smart parking. Yes. Menurut pengalaman saya sendiri yang yang telah menukar kupon tersebut, pengalaman saya pada hari itu saya pergi di BKK Jalan Lintas sana tuh. Di sana saya tukar, dia perlukan maklumat diri lah, Sharon. Saya kongsikan juga kepada kita punya penonton pada petang ini maklumat diri seperti kita punya ID Sabah Smart Parking. Jadi mesti kita mesti ada download saja dulu. Email, nomor telepon perlu ada, dan juga bawa kupon kamu orang lah. Dan sekejap aja lepas tu staff daripada DBKK akan masukkan dalam kamu orang punya kreditkan dalam kamu orang punya akun, kamu cek cak. So ada. Tapi setahu saya ada panduan juga, jangan risau. Di pondok tuh ada panduan sebelah kiri. Oke, jadi siapa yang masih ada kupon physical tuh boleh cepat-cepat pergi tukar sebelum 31 Desember lah kan. Jangan lepaskan peluang walaupun RM5. Betul. Saya pengalaman saya RM5. Duit juga betul. Ya, betul. Oke, seterusnya adalah Christmas Night Bazaar di Plaza Klombong yang akan berlangsung pada 20 hingga 25 Desember. Jangan lepaskan peluang sebab percuma saja, free entry, dan ada dazzling festival lights. Saya rasa ini adalah lampu-lampu nih kan. Dan juga ada pop-up booth dan ada snow experience, ada Meet Labubu mascot. Wow, saya rasa ramai orang minat nih, budak-budak pun. And then ada music performance by DJ Iwan pada 20, 21 dan 23 Desember. Jadi jangan lepaskan peluang di Plaza Klombong. Iya. Oke, kita baca komen. Wow, cantiknya host kita hari ini. Haruslah rambut baru. Haruslah. Bukan kau. Kita. Oke, kita kasih ya sejak. Ya, terima kasih ya. Daripada apa nih, si Arnab nih nama si Arnab. Dia nama sana, dia logo Arnab ja. Oke, seterusnya kita ada Christmas at KK Central Riverside Market pada 16 hingga 22 Desember ini. Betul. Sempena musim perayaan Christmas, orang ramai adalah dijemput untuk mengunjungi dan memeriahkan lagi Christmas at KK Central Riverside Market yang akan diadakan di KK Central pada yang sudah berlangsung hingga 22 Desember ini. Jadi ini acara ni anjuran Puspanita Cawangan Bandaraya Kota Kinabalu dan di BKK Holdings. Ini akan berlangsung selama 1 minggu. Wah, lama nih. Bermula 8 pagi hingga 8 malam. Jadi jangan lepaskan peluang kamu orang. Siapa-siapa yang berkesempatan pergilah di sana. Apa aktiviti dia, Sharon? Sabar kamu orang. Sabar, inilah ini mau kasih share. Jadi datang bersama keluarga dan kawan-kawan untuk menyertai berbagai aktiviti menarik. Siapa yang tanya pasal aktiviti itu? Inilah ini saya mau share lah ini. Dia punya activity adalah ada juga outdoor movie screening. Tapi ini bermula 6 petang lah. Jadi dinasihati juga untuk bawa tikar ataupun kursi masing-masing. Betul. Dia punya wayang pacak wayang pacak lah nih, free saja. Lepas tu kita ada flea market, rerurai di BKK. Lepas tu persembahan daripada kumpulan Baske. Selain itu terdapat juga pembukaan gerai yang menjual hasil craft tangan. Ini tengok ni anting-anting. Apa pengalaman kau kemarin pergi? Coba kasih cerita sikit. Kau ada pergi kemarin kan? Ada. Saya sama kita punya tim Japan kami pergi sana. Memang nampak banyak craft tangan yang community Madani sendiri buat. Lawa-lawa. Jadi ada beli juga. Kok adakah kita punya Kak Long bagi hadiah? Ada di sana lah itu. Cantik kan. Ya, banyak lagi lah hasil-hasil jualan craft tangan sana. Lepas tu ada kita tengok dulu. Ada apa nih? Makanan, karena jual minuman, ada bajak dan juga pembelian minyak masak terpakai. Siapa-siapa yang mau jual balik pergi di sana saja. Oke. Dan mesti ada yang tertanya-tanya juga, KK Central ini di mana? Dia sebenarnya terletak di sebelah Wawasan Plaza. Iya, betul. Jadi perang lah itu kan. Kalau macam siapa-siapa yang mungkin bertanya lah, mana mau parking nih kan? Boleh parking, masuk saja sana dalam. Kan? Ada berapa bayaran dah? Tahukah? Hari kemarin kami pergi sana lama juga kami tuh macam 3-4 jam, RM2 macam tu lah. Begitu. Mungkin tengok per hour lah kan. Apa-apapun dia punya parking memang mudah lah kan. Tidak mudah. susah pun. Masuk saja di dalam. Masuk saja di dalam. Itu berdasarkan pengalaman kita punya tim yang pergi di sana KK Central kemarin. Jadi jangan lepaskan peluang. Buka sudah tuh parking, dia bilang buka sudah. Iya. Sehingga 22 Desember ini. Oke, seterusnya saya kongsikan juga mengenai pemeriksaan kehamilan yang percuma untuk warga negara walau sibuk, walau tidak berkemampuan. Kalau kamu orang hamil
datang ke klinik kesehatan yang berhampiran untuk dapatkan rawatan dan pemeriksaan. Sangat mudah dan percuma saja untuk warga negara Malaysia, hanya RM1 saja untuk pendaftaran. Dan sangat penting kita mengamalkan juga folic acid dan juga zat besi yang disediakan secara percuma tuh Sharon. Percuma saja untuk kita punya ibu-ibu yang mengandung untuk membantu kita punya kesehatan bayi kita itu sendiri. Acid folic kan dia memang sangat penting dalam pembentukan janin. Jadi biasanya keperluan ujian tambahan itu juga sebenarnya dia dibiaya juga sepenuhnya. Jadi kehamilan adalah orang bilang perjalanan indah tapi penuh cabaran. Lepas itu jadi jangan biarkan Anda merasa malu dan merasa risau mengenai soal keuangan. Yang penting pergi buat pemeriksaan di klinik kesehatan yang berdekatan. Oke. Ada yang cakap sini? Tidak. Ada HKM Join Viewer Ottoman nih. Saya suka si Ottoman nih. Selalu dia masuk di sini. Thank you, terima kasih. Love Azwari, thank you juga. Oke, seterusnya apa lagi tuh Sharon? Oke, seterusnya kita ada pesanan Public Health Malaysia. Pilih untuk ketenangan dalam kehidupan. Gitu. Kematangan dalam emosi adalah apabila individu memilih untuk ketenangan mendahului segalanya. Macam mana tuh? Gitu. Inilah kita mau kongsikan di sini. Kami kongsikan. Mesti bertenang. Bertenang semua. Jadi saya mau bercakap. Terus saya teringat. Harus bertenang, tidak boleh. Terus saya teringat tuh pula. Apa? Wonder Pets. Awas. Oke, jadi Anda diam bukan bermakna Anda tewas atau kalah. Betul. Betul kan? Jadi Anda tidak membalas kejahatan bukan bermakna Anda lemah. Ini benar. maksudnya memilih ketenangan sudah lebih ini kan. Jadi pilih untuk ketenangan jiwa kerana Anda tahu marah, berdendam, bermusuhan dan bertikam lidah hanya sia-sia dan menghabiskan tenaga. Betul juga pada cakap ni. Jadi elakkan pertengkaran dan pergaduhan. Lepas tu tidak perlu membalas kejahatan dan berdendam. Usah bazir tenaga dengan memarahi orang lain. Tidak perlu komen atau ulas jika tidak perlu. Public Health Malaysia. Pilih untuk ketenangan dalam kehidupan itu sangat penting. Salam dari Komuniti Madani Sembulan Putatan. Salam juga Komuniti Madani Sembulan Putatan. Terima kasih sebab menengok kami ataupun menonton siaran langsung pada petang ini. Dan juga kami mau kongsikan kepada kamu orang juga mengenai pemegang lesen berniaga dan lesen hotel dan lodging house boleh membuat pembaruan lesen bagi tahun 2025 secara dalam talian. Jadi semua peniaga dinasihatkan dalam kawasan DBKK untuk membuat pembaharuan lesen berniaga dan lesen hotel dan juga lodging house untuk tahun 2025 seperti yang diperuntukkan di bawah Kota Kinabalu 1966. Jadi bila kamu orang boleh buat, sebenarnya dia sudah berlangsung dari 15 Disember sehingga tahun depan 5 Januari 2025. Tapi untuk panduan pembaruan lesen ini secara online kan Sharon dan juga kita punya penonton. Senang sudah kan kamu orang boleh pergi di medsos Dewan Bandaraya Kota Kinabalu. So di sana dia akan tunjukkan cara-cara bagaimana untuk membuat pembaruan lesen tersebut lah. Oke. Apa lagi Sharon? Dan seterusnya, bayaran tanpa tunai telah mulai dilaksanakan di semua fasiliti KKM sejak Januari 2023 lagi sebenarnya. Tapi mulai 1 Januari 2025, semua fasiliti di bawah Pejabat Kesihatan Kawasan Kota Kinabalu akan menerima bayaran secara tanpa tunai ataupun cashless sahaja. Sebab sebelum ni memang ada juga orang macam bagi peluang lah untuk bayar guna cash kan. Tapi mulai tahun depan semua tidak cashless. akan terima sudah. Orang lebih memilih untuk cashless sebab dia lebih mudah cepat lagi dan sentiasalah bersiap sedia dengan kamu orang punya telefon kad. Itu salah satunya lah. Jadi memang bukan tunai sudahlah. Jadi ini yang akan kami kongsikan mengenai fasiliti KKM yang akan bermula pada tahun depan starting Januari. Jadi ini merupakan antara info-info yang terkini ataupun program-program yang berlangsung di sekitar negeri Sabah terutamanya di Kota Kinabalu. Dan juga kami mau ucapkan terima kasih juga kepada kita punya penonton yang setahun ini 2024 nih yang setia bersama dengan TikTok Jabatan Penerangan Negeri Sabah. Dan hari ini merupakan hari yang terakhir untuk kami akan ini bersiaran langsung secara live
di TikTok @Japan Sabah untuk Ya. tahun 2024. Mungkinkah kami juga yang menjadi host Anda pada tahun hadapan, kita tidak tahu. Kita Ya. tunggu dan lihatlah Ya, gitu. betul. Kita tunggu dan lihat untuk tahun depan macam mana. Tapi walau apa-apapun kita ucapkan terima kasih sebab Ya. setiap menonton bersama dengan kami dan teruskan follow kami punya Ya, semua like, medsos Jabatan ya, Penerangan share, Negeri betul. Sabah dan sentiasa dapatkan maklumat yang sahih dan yang orang bilang di Jabatan Penerangan Negeri Dan Sabah. kepada kamu orang yang sebab kita mau cuti sudah kan, nanti kamu balik kampung ke bawa keluarga jalan-jalan ke begitu, sentiasa berhati-hati di Betul. jalan raya Untuk musim cuti ini. Untuk musim cuti. Rancang perjalanan Ya, Anda. betul. Dan jangan drive laju lah orang. Jangan Sayangi drive orang laju. yang tersayang. Gitu. Wise stay. Mesti beringat. Betul, Kalau betul. penat, berhenti Berehat sekejap, dulu. rehat, ataupun boleh minta ganti siapa-siapa yang dapat driving lah kan Betul, time betul, tu. betul. Oke, dari itu saja daripada kami. Kita akan berjumpa lagi pada tahun Tahun hadapan. hadapan. Seperti biasa di dalam TikTok Jabatan Penerangan Negeri Sabah. Setiap Setiap hari Rabu, Rabu 2:30 2:30 petang. petang. Bye-bye.